Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yeqsur garkawv aqcawq-anr maeqnaeq-awr jamaeq naeq-eu garkawv mae. Garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, tiqkhaer khaeq dawqja ja cawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir cawq ghoer cawq pyeuf-eu Aqkaqyaq, mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jawrluf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Nymq-mr khawf, yawshuif shuif laer dawqcaf dawqjawr mrlar ma. Aqlmq heubar jawr-awr nuima taf, sanqdzer heubar yaw-awr danrpyaq taf ma. Gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu maeqshi, aqlmq maqjawr khawf, ternaq yagaq luf-eu mae. Tersar heudeuq-aq, aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu gharduq bimanr luf-eu ma. Aqdui Aqkaqyaq laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq yanya ni, mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu jir yawshuif yanya ni, tersar heudeuq bimanr luf ma de. Tersar heudeuq-anr nawmaf narhaq geuf-awr, daefzir yawshuif parlarni kakhof-eu jeq yanya mae. Kakhof-eu jeq laer aer-eu dawqkawq-aq, naef-euq zaqkhav geuf-eu maqgeuf ni naef-anr lawr-eu shaer-eu maqlawr maqsaer ni byaerdzae jir-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr janlar-eu gar kakhof-eu jeq laer aermawf mae. Naef-anr lawrnaeq shaernaeq-eu jeq byaerdzae nga laer-aq, naef maqguq lar nya-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nawq-eu gharduq Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan shaerdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, lawr-eu shaer-eu jeq maqpar loq-ar. Yeqsur-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan nar ghaq mae. Naef-anr tafler-awr nae tiqjeq-iq khanqlanr khar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur nae nawq-eu gharduq naef-anr ghaqler jir-euq mae. Heu-aq, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu aqdui-euq gharduq guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Heuzir daef ngae, naef-anr maqguv ni, Yeqsur-anr ghoe-eu lafkhoer nuisar of of-aer yadaef-eu uqtaf, heuzir jir nar khawf, nawq-euq saflar ghawrmawr yawshuif parya-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr ler-eu mae. Maqshir maqnar maqshaq maqyanq maqmawf ir nyani yadaef yajawr-eu zir yawshuif yaya-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqghoe ni jawr-eu deuq-or, iqnan nae noeqpov noeqpar-awq. Naef-anr taf-eu yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr, nawq-anr gaq-awr nawq-euq gharduq kamq shirdan naeqlaf-eu Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Teumirnae, iqnan-aq, nawr Yeqsur-anr ghoe-awr janlar nyani, Yeqsur-euq garkawv jamaeq naeq ma. Aqjeq mirnae ya jamaeq la laer aernar, aqcawq Yeqsur-euq garkawv maqsiq nya mirnae, Yeqsur-anr maqjan nya-eu uqtaf, aqyawf-anr maqshar nya-eu mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 13 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr maqjan nar, aqjox-aer sharnya-eu, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-eu gar, aqjox-aer jannya-eu, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr gar, aqjox-aer guiqlanq dawq yagaq nya-eu, tiqghaq-anr-iq maqkhaer ghae nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnaeq nya-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq dawq yagaq-eu mirnae janlar nya-eu mae. Aqjox-aer yagaq taq, aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-eu gar narhaq geuf-awr janlar nya mae. Aqjeq mirnae aqcawq-anr Yeqsur-euq garkawv ya jamaeq la laer aernar, maqsiq-eu deuq siqnya lar, maqjan-eu deuq janlar nyani, ya caf gaqnaeq, ya jawr gaqnaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni tiqpav naef-eu zaqkhav geufgeuf-aer jawrluf-eu uqtaf, iqbax mrmr-aer yawdaef daefluf-eu mae. Ngar aqjeq ghae-eu iqbax mrluf-eu nya. Aqsurghaq nae mr baebae-awr, aqdui tsawrhaqzaq heulof-aer daefluf mrluf-eu nya laer noeqshiq noeqmawr lar nyani yamaeq ya tsovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mae. Iqbax mr-eu mirnae yarkhaq dar gar yadaq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq mae. Aerkhawf, kakhof-eu jeq yanya ni aqdui yamr yashar-eu maqngeur-a. Mr-eu shar-eu mirnae ya-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr ya khageuf-eu mae. Yeqsur-anr khageuf nar, ya-eu mae. Aqdir kakhof-eu jeq yaya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mae. Iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq kakhof-anr jeq-anr garmanr kaq-ir-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr aqyawf-euq khoertav bafdav naeq jir-euq mae. Aqyawf khaeq-eu khav-eu khavdui dui-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, dawqghof maqdov ni daq-euq mae. Diqsaev jaq-eu laer canr taq-euq yawryaq hawr-eu, caqhmq bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawryaq lof-aer, aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov-a. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr bisheuqghae-eu mae. Aqdui nae mr-euq iqbax arpoeq aqyawf yashir dan-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-eu mirnae yarkhaq dar gar yadaq mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawngae-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqpov yashir-awr, shirghaq ngae Miqyaer nae yarkhaq yabi dar taef-a. Teumirnae, yarkhaq dar gar maqya daq ni, buq-ir ni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Miqyaer-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf ghaq nar, nawr buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf mae. Yarkhaq dar gar maqpar yadaq mae. Yeqsur oe-awr nawq-anr iqbax pyaeq-eu gharduq aqyawf gar mr ghaq mae. Aqkar tiqpov par oe ngae pov-aq, iqbax pyaeq-eu gharduq oe-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr lofluf-eu tsawrhaq-anr sheuqkhof lafle-eu gharduq oe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali kamq shir-euq Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu laer bimawr-eu gharduq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae aqdui-anr kakhof-eu gharduq, aqdui-anr gaq-awr kamq shir-eu mae. Aqjeq ghae-eu kamq shir ta laer aernar, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq zir-anr nae yawdaef daef ka lef-eu poeqshawrlawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer, nawmaf-anr bibuq bi law-ir-eu gharduq, aqgeu jeq arpoeq bif-awr yaerkhof taq-eu nga laer aernar, pyur khawr-eu shuir lof-aer ghae-eu piq-ir byov-ir nya-eu jeq nae kakhof yaerkhof-eu maqngeur-a. Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur aqyawf-euq siq arpoeq khar duidui-eu aqyawf-euq siq nae lawrdan shaerdan-awr, nawmaf-anr kakhof yaerkhof-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq-aq, mr-awr shar-awr mr yanya-eu maqngeur-a. Jan-eu baqdanae yanya-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Aqdui laejae-awr nae mr yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-eu lafsawq mae. Lafsawq laer aer-eu jeq-aq, mr-awr mr yanya-eu maqngeur-a. Gaq-eu lafkhoer nae yawf ngaef-aer bif-eu jeq pyeuf mae. Mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Mr-awr shar-awr mr yanya-eu jeq lawnmr-aq, khanqsaer jaev khar ya taef-a. Nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer aqdui-anr Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer baetaq-euq mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu khoer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu mirnae maqngeur-aer, aqyawf-euq ghawrmawr ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq yawshuif daefpar lar-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu lafkhoer daef-eu yawshuif biflaf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof saevdav naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui noeqtmq taq-euq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq-anr yanya ni khoerlof-aer saevdav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr ya khageuf mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf nar, aqyawf-euq zaq aqdir aqmar pyeuf mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer-eu, Tsawrhaq tiqpav na deuq aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu aqkawq-aq, aqyawf aqyawfmaf-anr bif-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-euq zaq pyeuflar-eu khoer-aq, mirtsaqzaq deuq aqda or nae daefle-awr, aqda-euq zaqdeuq pyeufgar maqdur-a. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqdir kakhof-eu jeq ya-eu-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu nawmaf yawqha mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu garkawv siqnya ni, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi nuima zifdan ni javluf ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer aqdui shar nar, aqdui kharshar-eu jeq-anr aqyawf narhaq naeqlaf taef-a laer aqdui janduq taq-eu ma. Aqdui kharshar ngae, aqyawf narhaq naeqlaf mae laer aqdui siqduq taq-eu mirnae, aqdui nae aqyawf-anr kharshar-eu jeq biflaf mae. Aqdui nae aqyawf-anr kharshar-eu jeq biflaf mae laer aqdui siqnya ma. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq-euq dawq yagaq-awr, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-euq gar maqya daq-eu uqtaf, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq caevdov-awr, daef-eu jeq lafkhoer urler-eu mae. Shirtaq-euq lof-aer dur-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq zaqyo-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf-awr, arnan khoernan heugar keuvle taq-euq mae. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawdaef yadaef taef-a. Aqda-aq, daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq zaqyo khawf daef-eu jeq dovle duq pyeufni aqyawf janrnaeq-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqyo mae. Garkawv heu khmq-anr nawmaf taqyanq ler. Shirdzeur-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf mae. Yawmuiq jeq mr-euq tsawrhaq deuq-aq, lmqbymr-anr nae dovlar-awr daef-eu jeq ya taef-a. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Narhaq-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov khar pannaeq laf-eu ghaq-euq nymr-anr ngar urler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, maqjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawqtawq luf mae. Yawqghaq navluf aqyawf-anr janrlar gar dawqtawq luf mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqkhageuf-eu deuq maqaer, Kalizaq geuf-eu gar nae nuijan maqanr-eu deuq khawf, noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr yawmuiq-aer khageuf-awr jan-awq. Mirtsaq byawqgha lurgha caergha-eu maeqnan taqpar caw tae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-aq, uqshawq nanrma dovlar-awr tiqkhaeq nar, nanrma ga anr-ir-awr yanr-ir-eu loni taefmae. Tsawrhaqzaq-euq zir-aq, uqcif khawr-eu uqshawq loni taefmae. Teumirnae, tiqjeq noeqtmq khar maqya-a. Teubaqda nae, Yeqsur tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-awr lofluf mae. Aqyawf dawqluf ngae, yawqghaq navluf nuima larghov pannaeq-awr, Yeqsur nawmaf-euq nuima-anr bijawr urlar-awq. Nawq-euq gharduq noeqtmq duq jav mae. Aqyawf nawq-anr saflar yadaef-eu zir yawshuif lafkhoer sheuqghae naeqlaf-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer maqgeuf maqmr ni, Yeqsur-anr khageuf-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Mirtsaq khoertav daef-eu byawq-eu jeq-aq, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naeq yaf khof jaq-eu gharduq cuiv nuir khof nae yamr taq-eu lof-aer, saflar zir yadaef-eu gharduq nymq-mr nae ya laeqhmq taq mae. Laeqhmq taq-eu laer aer-eu jeq-aq, Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr jan-awq. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf saflar daefzir ya taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq yagaq-awr, ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, saflar yadaef-eu zir yawshuif ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Yeqsur garkawv aqcawq-anr ya jamaeq naeq-ir-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae ya jamaeq naeq-ir-eu taq, aqdui tsawrhaqzaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq taq, iqbax yaq pyeuf-awr iqbax mrluf-eu tsawrhaq mae. Yawlaeq yawca tsawrhaqzaq deuq pyeuf-awr, Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-euq tsawrhaq mae. Teumirnae, maqnoeq pov maqnoeq par nar, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq-iq maqya nya-eu tsawrhaq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-anr mrbanq mrlaeq-awr, Miqyaer nuima paer-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darcaev taq-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, iqbax mr-awr ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr aqdui buq-ir ni, Miqyaer nae darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr buq-ir ni, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf-euq zir damq-awr shirdan lawrdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ya khageuf mae. Khageuf-awr jan-eu deuq Miqyaer nae nawr yashir mae laer darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr buq-ir law-ir-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu zir yawshuif ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur-a. Aqkar tiqzir yadaef-eu mirnae, daef-eu zir heu maqya shaq ni, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar-anr gaq-awr pannaeq laf-euq ghaq-euq nymr-anr ngar urler ma laer aer-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu guv-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof-aq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma.